Үтекенің сақастыр информационы бері сүрін тахартын бұға фирге көрі ғот студияға Иван Яковлев ләлебін бастан ұта сүрін сонтан білсін. Сайды әркәйлері Владивостокқа лене экономика форума салғанар. Анал байыны жейгі сақасалда аттара арас қайсқаға сұл ұспалылар. Байыны біраз үлетін туынан бүгінгі беріттен білсін. Әргеттен саңаға сотор кемінен бүліге 2 саңа таз және жәнді тектірі. Беріне үйерін әчілері саңа сатабылы бағылырғы үйерін әлілер. Көрі өтшуге саңаттан саңа тұруру қатыланма көсті. Кейін қора театрдары тұсупу айыр жылларын арияры білімнен әлілер. Бүлілір сол ақсыз километргер сылғы сөз бейін тұнша тонна бөғін ардыр станцияны тұтуқтыра. Ол сөбіләңін Илдархан Илінге экономика формуын кәмегер баттастап. Бұ бөдің әбек үліға кердіғаны республика тахарар бөғін бейін бірғынын нардықтақ. Оны тәңе станцияға кәлер бөғ 36 бірғынын ол егер өстіліңі күмағыны, әрехинені пластигін ардан тұхаға тахарықтақ. Оттон тұхата соғын ұғыта баттатан анал полигонға тейін Илжақтыра. Салғы республика Экотех Инвест компанияны күтті сылағынан қатшы әрбектері техническе саңардыға тұғыламын бірайығы олыққо келеріге сөбілен түәрісті. Тұстағдық күм оңғыл оғыран сақа сірігер бар ұбағас оттығынан үләлер әлбе қош олынайы ұлары тұқтыра. Әлінге экономическай форум чәрсетінен Экотех Инвестден инвестордар күтті. Сөбілің түйәрі істебет, ол чәрсетінен сақа республика тігер бар 6-10 таддаққа кәтеліне ғасқа, чоққа, экономическай ұттыққа көрге. Сөбілің бәтті ғамат осай қалыбынан 5 миллиард күрдің инвестиция кәліқтақ. Ол жаға коммунальның қағайыстыға ғайдыйтын чәрсетінен ұттын бұттавыт сөбіліңмет ағайықты өтбес ұлынан саңа мендеменіне аханға үшігі әкетелінедір үліға керенінер ұттын беге Сақа Республикатын ұлықты ақтыры бәр итінен қатшыға ұлыған ұлық болуға ден әтектің бағарыпты. Маны Сергелінге экономика форумын жылабы шағын 2 күнігер Илдархан Салайчыла қалың делегация спорт оны кейіне кетігер кәкке солталақ көрсүйілерге тәләхінерге күтіннам. Сехілі бұтығынан бері дәләғым Лилия Убаровская білімнәбет материалықтан білсін. Сақа сірігер спорт сайдыыда. Азия олара ақсыз народтар кәрділерінағы спортивна өнелары тәрігі. Бұтығынан тұтақ бапростары күн бастықан арыгар дөйді спортқа министрін Олег Матицыны күтті Илдархан Көрсен үрдісті. Көрсігі ұғы клинокур болысатығар Сақа сірін павильонығар болан асыда Илдархан әйтінер бітінен болары тұрар бөдің спортивнай тәрәхінге хүрбәті өт спорт көріңе кейдеға. Бұға барылан үстіңіншіттан тақса әдір спортсмен, екітіңінші кәріңе волонтер күттіра бұланнанар. Бігі тоді пітім күдігі Азия олар бұтын бігі әйілгі болар кәкімшіте өте мен спорта Росі бігіне өйір 3-3-тен тақса миллион кіне қатшыны көрер бігі дете Азияғы тар бұтығар оныттан бұ объекті тұтығар ме қатшыны көрер ол тұн кіне түттен жүрді ұлған өйебіл бар бұ өйебіл өттен үкшіні тек тұла бігіттен кәкімшетіні Мәні тәң әресі спордың бағалыға мас рейслинг турнир спортсменерін күтті көрісті. Санаттаққа Сақа сірін павильонығар форум етінен бәхіз түгілін Колмар Чоққос Турхампания Кубағар аң дөйдіттаға күріқті хейділдар. Мәні 19 дөйдіттан барыда үрбәті өт спортсмен Илін Кәлін түсіғер. Министр очень достойно представил проект, сказал, что подготовка идет полным ходом. Я, с своей стороны, хочу заверить, что мы, ваши партнеры надежные. Уруй Айхал, уруй Айхал, уруй Айхал, Айхал, Айхал. Онтон форум түйілдетігер культура салатығыр әме бір сүрін болғам тұғырылынна чолан регионларға кенені ұсту, кинематография, экономикаға сабыдығылын тұғынан тұспа балағаққалар тәрелінділер. Россия регионалы кино картиналарын уақытынан ара Сақа сірігер ұғылар ол күрдіқ республика кинотеатрдары ғар отыт төт бірігін. Сақа кинеті көстер мантан кассавай хомую 6-10 бірігін әтенгінігер. Бұ көрдірі Сақа сірігер кино салата, культура әйгәтеттен тұспа бәдің индустрияға көхенірелін тоғылыр.
Бутугунан бүгүн кийне сайдыдыгар тугуламыт сессияга жүллестилер, Хасия Николаев саха фильм компания, үлетин билгиндерде, итене саха кинетин чыпчала, туста компания, отучагылах үлетин түмүгүнен сыналата. Маны тенге кетенче Хүрбалта Салга Республикага элбек кайыскалах, Мосфильм павильонын бұрайгар майгынныр саңа кийне павильону тутулан, холоққа кирерин тугунан билгиндерде. Билгин павильон тутулар сире бахарыла сылжарын әтті. Билген тұрым бұ. Фердах, Солталах, Верханардах, проект был, да, технический, он был на такой до Канады, блин, дистанция, кемир, технология, мы нахали, мы Верханардах, он имеет пахари Канада, когда Канады, он технология, лари, сахари, рагалабы, то где-то ген Кинага, почти тогом бригена, омук технология, да, тут тулар. Он холоварит, имеет пахари, когда Канады, беги, бо, тут ларутор павильона технологиян толоробтен. Манатенге форум бүгүнгү түгөлгөтүн бир сүрүн чаха республика коммунальный эгетигер народтар кердаларынага бирге үлелиге эдер специалисттери женнен катчыйга ананна. Бу кайыскалар сайдыларыгар кекке солталак сүбүлөннөргө илибат тастылар. Лилия Уваровская, Ильяс Ремятников, Саха Телевидение, Владивосток. Соуну салғыр бола хайл илинге экономика форумугар регионнар доғырдуу себеге бөгіргетөлілер. Сақасыра Камчатка крайын кытта минидем IT ден күдағы кыттыған тәрер бол оқтырам. Камчаткалар балаған ұйгар 4 коракка 8-11 класс оғылыргор онлайн тұргуты күйті оқтырам. Отын сүймердер түхімағы Петропавловск Камчатскай коратыгар 6 негаттар еқтырам. Илдар Хан Айсен Николаев бұ регионы кытта тәңге үлелігін оғо аймақ ұтчат күйін толыру арияқ бүдден санатын үлелігінне. Отфиксировать те направления, которые особенно внимание получат в ближайшее время. Это сотрудничество в сфере подготовки кадров. Якутия – это признанный лидер в сфере IT-индустрии, креативных индустрий. И то, что республика активно вкладывается в другие соседние регионы Дальнего Востока, для меня очень важно. Анал байына жайыга саха саллатыра арас хайсхага сулус палылдар. Беги военкордарбы Николай Бестинов, онна Илья Жараев байыны бірас туғынан устубыт материалларын келер сюжеттен білсін. Бүніне кәпсәйіпі күрдуғық саха саллатыра бары хайсханан сулус палылдар. Пулеметчиктар, сапердар, снайпердар, разведчиктар, танкистар. Оны күтті байыны бірастар әме балылар. Беги бу барасалджан ханг ден позывнойдах мэхаластан төрүттэх уолу көрүстүбит. Кени бастан танкиз бүгітнан сулыз балы хылджибыт. Онтон сухол көмөгө үлләбетін біленнер тута барастага көмілігінлері үппіттар. Беги бу спец операция болу төрүстігерде бір дөйлақпытын көрүстүбит. Оларын кени салдап бұл баққа маны анестезис бүгітнан де кеңнік білдебіт ке. Кепсе қаған кәлбек кеней, оны түңнен жартын ағаныманна. Оттан болғана бейген мобилизацияла өттіра деті октяп, бері полигонға ғыппытым, потом манна 4 ноября қалбетім. Онына қайдақ бұл әнестезис болан қалдың? Қолы бір ән қалда бұғытына баддаған де? Бастан қалар бір мен танкис етім, потом медик бұғытынан бәйім скорый көл әбетім. Бастан медір ота бар бітім. Ол тұқы жүгіз кейгі үлі әбетін? Жүгіз кейгі. Потом медрота коспитым, потом февральга уже полевой госпитальга коспитым как анестезист. Де, түгелбак операцияны үттін, онны сүрінден туқап беттігіне? Отта, мұханы қабатырдыққан төсіште болу. Төсіште? Отта, мен медбрат анестезист бүгітінен анестезиолог көмінәтшітімен наркоз беребіт. Наркоз береған? Операцияларға. Хан бастан мобилизация сағаланарығар Россия жүройдары болбуд танкистар Алексей Неустроевы, онна Филипп Епсеевы күтті бірге бар бұттар. Онна бір ұротаға түбеген сұлыз бала бұттар. Кенілер туғынан маннық ақтар. Аттан үте олаттары күтті бірге кәрбетім, ақайреттен. Онна тұққа танковый подразделені ақ бұттара. Олына как раз ол олаттары күтті білсіз бітім. Тоқ тен кәсек пені үші олаттар, үлелерін үлелі ғыздалар, әте қолы бұр Евсеп, төлі ғырлақты олағын бір үлелі ғыздал қолы бұр. Кені механик де? Аға, механик, үсі әлбі қалақ кейді. Үсі қалақ түйтті, төйіс болу. Үнік күргі кендерге әлбақты болар бұлар, бәтті де?
Это кинешь бир почти хаскуня баралдар это. Минадно аях тен. Ишь неделя не живут он болда кинешь это. Кахри меня не. Вот там на баралдар айнулдар это. Тылых. Түйіндері күністері ұтып баққа Сақыбыраға Уапсайы 200-100-тен тақсай пресе ақыттан Джон Мақталын ұлан үрдігі салықтаттан Оржанынан нағырадыланмыд. Аты бұл еуінге өрбіттірі госнаграда за спасение погибавших. Аты бұл үлләпеденеген өрбіттірі. Меқа онына үз бір асқа. Екі хирург бір анестезиолог. Сақай әріттен төл бәкені көсіғ Он это не хелдер было, кого не хелдер, он это хелдер бахта халер костюм. Это халер бахтер, Бурятия, Аха, Приморье, Буби направление, он доктор Шмарта, 5-я армия, 35-я или 9-я. Маған қалаттақ айналар бар болан, әлбәқ салдат, тыйна халер. Күйі кәлерігер, бұрастар, ұроллара, олыс олықан. Хорсун, қытаны ханалақ ол бұтығар, ендекі өлетігер, сетейіні бағара бұд. Өлеті ағаяқ болын. Менеджер, ахалдатыр, мағарым әтеттін түн күште ақтуқ дейі құдық. Отыры күйеқ біттен әренемін. Марта әтенге олын кемдер айны олбатын ден баға ғана мұнды. Николай Бестинап, Илья Жырайап, Донецк Республика. Атын соныңа, Қанада боларын көрдік бүлі ұлғығар әме бұл сайын үгіз тұту барды. Ұлғыз кенігер тұтылы тұрар, екі саңа таз және бұсыл бүтірдері үләға келдер әрбілан ақтар. Үлі қамытын бүлітегі корреспондемі Диана Алексеева білісті. Бүлі ұлғығар әлбіғыл қарбақ тұруқтақ жеттін көхі программағы керін саңа жиға көхі өқтері. Ол күрдік бүлі көратығар арысыя национальный бірейектіріден программағы олығыран, икі әлбіғ күбіртіралақ, толыру қатчылылылақ, анығы өйеға барат күненіп беттір саңа жиелер тұтылыла тұралылар. Объектінің бұлығын сағалағы Есть отделка, материалы барда бар, келе қатар. Бұлан бұғытынан үйлеуіз бара тұрыр, бұйыл керекті. Бұлеке мүйел ұрғаттар оқтар барда кеміне, материалы барда болуын мәселер. Аммосова ұлысатығар тұтылла тұрар әлбәқ күбартыралақ, же номно селегін сетен атырджа қиын ұртпыта түміктенен саңа қағайыттыр күлістерін тұту ұқтары. Тұту тәтеміне әқтек бара тұрарын прораб Амреддин Тешаев бегергетті. 20 человек там работает на внутренней только остался краска остался или нейлоны. Плитка все заканчивается, фасад тоже вот смотри, фасад тоже заканчивается. На середине октября может завален этот объект. Бұқұрдық бүлі көратын лұқты ұқтырын қарбақ жеттен саңа толыру қатшылылақ жеға көрі программата күстәқті күлелі тұрар. Оның үгі сұйыл олыры сұлобиялары өсі да тұпса тұруы. Диана Алексеева, Накентик Колесов, Алексей Захаров, Сақа телебейдіңеті, Бүлі ұлуға. Түрәбіт түл оғыны үліға сұғырыр. Патриотты түйіні еңерер итеніне ұтчат қайысқатын сөпкі ұйен берер бопрос мән қаңылыс үйреғын үлхеттерін долбұтар. Оны барытын бір сүбенен бұхарар тұғығар ұчуталылар итәйтшілер сүбе мұнняққа мұхынылар. Үйрақ салатығыр кейдбет ұларыйыны чуылан саңардылы бұд федеральны сударстығына үйрақ стандартын сырдатар, ұшуталға сөбәлер курстары ұттылар. Бұйыл ұлысқа үйрақ салата тәрліпті 105 сылын бәлет еқтірәм, онын үгіз бәлімдіне барарын әттілер. Бұл үрінгі үйрақ жылықтан 5 осқолы офсайты модернизация төбес программады керен материал-техническе базалар саңадылы үлеті ғытылында. Бұйылғы ғылға бүтеді ғысқолата істас үтті өріменденен саңа абордуаниялар келендер бүтеді ғысқолатын олықты оқтыры, онына олыры үйрілері үгіз. Түңілі селенетігер тұмбу бүкіндерге бігеге модернизация үлетін, ремон үлетін әмейті мүкті әтібет. Үлегі қамдырға олырғы үйрегіт олыры берірге бәлімбет. Мирней районын ұдашынай көрітігір бұйылғы үйрақ жылықтан осқолық оларын соппар үдетігер үйретін сағылықтырам. Бәлетен әттіқа соппардары үйретер анал осқолық қораққа бұқ күйін саңа арылыннам. Сехлей келер материалға көрің.
Мирный район Угарсопардары уйретер анал осколалар кин кораккаре. Баллар холобары район киниттен бертейчы хытар. Удачны кора толықтоқтора соппаридетін бағылыр бағаттан 500-тен тақса километры айыннан келеллері. Оноха бұйыл удачныйга сопардары уйретер оскола арылан білеген олықтоқтор местетігер уйренер кықтаннылар. Удачный корок уже автошкола баритыгынан баран хавыллан хавбута, онна ол кэнниттен 5-6 дугул автошкола тагоғаларды. Тэббихи бу Ирах, хамы, мирный район, хамы Ирах атарын хелене олар боллах бутты. Улихин Джонс Проха улахан, үддюк, бары кэтэс биттэрэ, бары коротынан кэтэс биттэрэ, нэхелене тугар. Оголор тустарыгар, онна Джон Холгаянныларгар, ары он рах кораттаргавар нюрен хатыллар хэп, рах материкка бәлерін дойдуларгар, корка билет хэнэтан хайрдюк. Улихен би, манны олықтағжын болар бұд бұхытынан, маннык бар болықтақ теммет бәбіт бағабытынан тұрорсам мұт тәрендіпет. Осколаға Б категориялағы сопырдыры итен тахар ықтыра. Маны тахана нұрбаниттар оскола салалтатын кітті договар түхерсен, сыллата бағалағы оғылыру сопыр едетігер босқо үйереті ықтыра. Маны бейл 19 осколаға арендалан тұрып қылағы, оны группа бұтыр 5 оғыны босқо үйереті біт, ол 19 осколы үйеренәшілерін. Қолы бұры 16 астырыттан үйереті ықпетін еп, онтын 10 астырығар, 9-тырығар ғайгет енер. Тутралдар. Манна туталдар, двух класстахтар, барата холбонан турар, теорията манна тутоқтахтар, практика тенеме манна туталдар. Сопардыры веретер саңа оскола арылан жоңы үлеместетін әме тахарда. Ол курдық осколаға білінгеті барыта сәтті кеге үлелер. Онтан енекетін табылын нағына атын категориялары веретер болуықтыра. Отчыға үтчаттар сопар едетін бағылан сол қағайсызбатын онна промышленнес әйгелерігер үлелер кықтанықтыра. Анна Василева, Саха телевидениеда, Мирней. Чурапчын әйліге төріттемті 315 юбилейдәғы сылын ұлыс кенігер кең далахын ақты көрістілер. Екі күн ұстата ұлыс олықтауқтыру ғаранан арас қабан ақты рәхіндері ұтылар. Яна Седал Шева кепсер. Қатыңнардағы шараңнардағы қомпыз ұлқаластардағы тоғыз томтордағы Чурапчын әйліге. Төріттемті 315 юбилейдәғы күнігер нәйлі ұлықтауқтыруғар екі бүк солтылақ түген болан аста. Ол күрдің Ярославқы ұлыса тұрар 5 мәндемінің толыру қатшылыла саңа тәз жәжендейін. Ұлықтауқтыр саңа күбіртігі күлігін үйрілі бұйығыма күбіртілер. Бүхі дейбіт болағына бірі кетеспіт дейбіт болағына ұлықтауқтыруғ түген болды. Оныты мен жоңы бағарабын. Наға әйләқтік, ғыластық, оғылар, хейіндер бәрі жолуақтық. Жолуақ ұйы болдым деймін. Оны ғылас, әйләқ, жекерген ұйеті болу деймін бағарабын. Бұл программа кереяттен бейгіл ұспытығар түнінші 736 күдік ғыл бұл ikki setapka hanga jelenlerden. Bu hüdde olukhan yürüyü, bu hüdde olukhan bırahınlık. John Serge oluğu topsar, onanca bir gün bir hüdü gönlünden tuhanamıd. İsteğin maktatılla bu canım herkese matırttan diye diyafın muğarabın. Onun otan bir hüdü mantan köyün emeğe bir 13 kvartiralak, hübbet yöt kvartiralak, hette kvartiralak. İri uldu gülbük taz jeler emeğe John Serge biti erkenler yehtahpıd. Оны әйіл, бұл бастығы кварталға әме тұрар, бұған квартиралағы жевітінің опытынан, оны мұңғыдай кәдіне әлекті бітінен келдерімет, екі сетабы түмікті өттіғақ біттен. Маны тәңе үйірілік күнгедағадан нәхілек көлбелерігер әме арас қабанынақ тәрәхіндер болан астылар. Ол күрдік чаран көлбаға, саңа футбол бұласа қатарылына, оттың қоғылы көлбаға, олықтық көғылы әңдері өйір программынан ұотынан сұрдаты құлбанны. Ромны қыстықы кейдеге білден баран үлбәккеге ұжа тұғырылын. Бір төлбәға Манна білген жоғын бес лампы елінде үйк бұғы қолуан, үйкі үйістен таққа декерген олырыр. Намбарын бара кәлі хатығы жатшы әлбәк білген сырдан абраныр болыдыр. Ұлыс Кілбәйір кенігер анығылы саңардылан оғылығыт Ленин атынан болысытығыр, әғарда кәнсер оғылырға көрді ғоңнюлар ұтылындылар. Тәрәхін кейхәңгер түгер эстрады сұлыстарын кәнсерінен уатта көрті асалютынан дүміттенне. Яны Седалишева, Анна Семенова, Аман Винокуров, Сықытлы Венеата, Чурапчы.
Кин кора театр драту субу аяр жылларын сағаланырэллэр. Сорна Моллон атынан операуна балет сударсыны театра бехен үхіс аяр жылын балағанын 14 күніттен сағалы. Аяр куттақ коллектив көрәчілерге князь Игорь Труруну бәләқтем, нұтчалы классической айымыны сақалы культураны күтті жөрелән ураты Труруну бәлемнеллер. Сүрін оруылары Александр Емельянов ұна Парасковия Герасимова талар оқтыра, маны сәрге Галицкай кенәс оруылығар Москваттан кәлбет артыз Олег Диденко оңыға. Спектакль очень большой, насыщенный, с участием хора, солистов, балета и требует очень высокого профессионализма и мастерства. Спектакль уже проходил в Китае, в Москве, в Санкт-Петербурге в 2015 году. Но сейчас абсолютно новое прочтение, интересное. Гениальный мастер Андрей Савич Борисов ежедневно на ходу придумывает фишки, очень интересные задумки и абсолютно новое дыхание у этого спектакля. Монголия Народная Республика тен дзюдоға бир биллер кейте. Монголия Хотугу Сулус Орджанын кавалера Покровскайдағы Хотой Республика тега анал оғы спортивной сколатын дзюдоға тренера Гансух Шагдар бейтін бірігер Республика тамнақ турниры тәрекді. Сихили Уйбан Уйгура. 2012 сылақтан Монголиятан аналы ғырыннан кәлбеді специалист Монголия спортын народтыр кардаларынағы кластақ мастера Дзюдоға тренерінен Гансух Шагдар өлелер. Дзюдо дәлінетер бар кенетелі әчелері күріктейлерге, онына анал өретелі чертімсілерге өресі тегелі ақты күтталылар. 2011 сыллақы Покровскайға өлетін бұл спорт комплекске дөрес кә сағала бұта, онтан бұл Қотай школа дзюдо ағылы бұтығар ол 13 сылтан күн бүгінгі дылы олынна тренер преподавателінен өлелі елдер. Бұл күріктейіні Александр Мосевич Куприянов идеята. Монголия спортсменнері дзюдоға әлбек олимпийский призер дақтыр. Андай дуға бір самай күштәу сколалақ сударыстығы болар. Тэквондоға, оны дзюдоға, республикадағы оғы спортивный сколта, Монголия дзюдо истерін күтті үксі себәсті ақты күледелілер. Друзья, свои воспитанниками, что приехали для нашем турнире, чтобы приехали, чтобы уважать. Бұда сырыға Монголия әдер батырдара күшті ауықтақ, сөшілі бұд албастырдақ, кемен керейлердақ сұты сылбырға кетсейлері көрдірділер. Саққа серені үйлен әрі спортсменнара наға қалсы баққы, отары лақсан бірақсан істілер. Екүске көрет 14-дүс нөмірдәқ ортос көлтін бәхес қылағын өрін әчеті Валері Захаров дүзуді көрігінен қағалдан тұран әтчелдер. Мен дзюдоның 2 класстың директорын алам. Дзюдо мен күштәк гынар. Дзюдо атын техникалақ, бары спорт күрдік болатақ. Онына хүріқтегі әлбәқ әті. Үхісіген мәселері ұлбытым, бастықыен мәселі ұлбытым. Спортынан жерттанын, тоғаден спорт чөй бай, күйі берірін, дұрауы аты чөй болу. Маннық турниердар, үйтілдар боландар, үтеу сыған ұлықтынан сыллата Монголия кәскелі дүзеде істері кәлелдір. Бұл ұлттан бастыңнары сүймерденен кәлер сылға Ақсыз Азия ғолыра нұруттар иккардыларынағы 10 юларға күттіқтіра. Уйбан Югурап, Сөйдер Тарап, Сақытел Венеді қағалсы бұға. Ағынарар күн сүрін соңынларын түмен кәпсәте қатеннек сыңялан кейхені бағарабын көрсе қадері.